Bon yehˬ hk'aw mui chehˇ taˍ ve chaw leh, Facebook Live hk'aw nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ shawˉ naꞈ caˇ leh maˆ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpfuhˆ daꞈ, g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ la ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui sa taˇ hk'aw hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw law k'o, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve celebrity, YouTuber, nawˬ hui shiˍ chehˇ le, Haˍlonˍ Solo k'oˆ le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve caw ceh mvuhˇmiˬ awˬ ceh geuˆ k'a la yawˇ nyi ma shiˍ a naꞈ caˉ daꞈ suh ve le. Leh maˇ maw maw chi kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chi ve ดารา teˇ g'uiˬ le, Ray, a shaꞈ 49 hk'awꞈ ceh tiˉ suh ve le. Nyi ma shiˍ a naꞈ htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui kaˇ jaw ve chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ cawˇ yehˬ hk'aw bawˆ pehˍ daꞈ ve le. Saˍ laꞈ ma bawˆ ve mehˆ liꞈ yaˇ bawˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ceh tiˉ kaˇ jaw ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw ngaˬ hui ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw lo kaꞈ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ hkuˇ teˇ g'aˇ bawˆ pehˍ ve le. Leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ bawˆ suh ve. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ law, maˇ yonˍ yeˬ law. Saˍ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw chaw teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ le. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ la ve nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve teˇ nyi htaˇ, awˬ lawn laiˉ law cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi kaꞈ teˇ law yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 13 leh 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ iˉ mawꞈ hk'aˆ lo juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ nawˬ hui te daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn nawˬ hui te daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ cawˬ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ huiˉ maˬ awˬ kaˍ lo loꞈ la leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ na nyi ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ daꞈ chehˇ ve le k'oˆ le. Awˬ laꞈ g'awˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ maˇ shiˍ shiˍ htaꞈ pa taw leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma ca te chehˇ ve le. Awˬ lawn chi teˇ lawn maˇ shiˍ shiˍ ve laˇ. Ca k'oˆ laˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma ca te chehˇ, nawˬ aˬ ma te ca zuhꞈ mvuhˇ ka ju chehˇ ve laˇ, chi hk'e deˇ shaˉ shaˉ ve ca k'oˆ laˇ k'o le. A loˍ feel oˇ hk'e k'ai tuˬ ngaˬ dawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ cawˬ, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve maˇ shiˍ maˇ na g'a. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ huiˉ maˬ geh nawˬ hui te daꞈ k'ai leh, ka naˉ 27 hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ htaˇ Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˍ leh, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn, ngaˬ ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ hpehꞈ naˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw hk'a bvuhꞈ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ oˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, peuˬ leh hpaˆ daꞈ k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ huiˉ maˬ hpaˆ daꞈ k'ai, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ hpawnˬ daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bawehˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve yawˇ hui aꞈ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka naˉ uiˍ 44 k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ lawn hk'a bvuhꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ g'a biˇ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 39 dawˬ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ yoˬ. Leh awˬ lawn oˇ cawˬ g'a biˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ peˍ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a nyi mawˬ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 60 ngaˬ hui nyi k'ai peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'euˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ngaˬ hui nyi k'ai peuˬ le. Peuˬ la taˇ, teˇ nyi a pa awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve teꞈ la nawˇ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ, teꞈ la nawˇ la k'oˆ chi G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la shiˍ k'awꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ le teꞈ la nawˇ la ve, leh ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve aˬ htoꞈ ma le, awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh bon yehˬ k'awꞈ gu te ve ngaˬ hui nyi k'ai teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ chaw, htuˉ suhˍ maˆ yuˬ te ve maˇ heˆ, yehˬ chi ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon yehˬ chaw, bon yehˬ tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui geh ca chehˇ la leh, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha ve bon yehˬ, yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui choˬ kaꞈ ca coꞈ daꞈ la chaw bon yehˬ lonˉ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ ngaˬ hui hpaˆ daꞈ k'ai k'o, ngaˬ hui kaꞈ bon yehˬ hpehꞈ chehˇ shiˍ ve mehˍ le. Caˉ leh yaꞈ nyi Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 hk'aw, laˇ venˇ htaꞈ kawˬ gu kawˬ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai tcuh gaˇ. Neˍhaˍmiˆ k'oˆ ve le, ngaˬ hui laˇ venˇ htaꞈ kawˬ gu kawˬ leh, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ te a veuˬ k'oˆ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ henˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ shehˆ ceuˬ hk'e nyi mawˬ ve le. Laˇ venˇ htaꞈ gu kawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve chaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, cuˇ caˍ awˬ chaw awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ le. Aˬ ma te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ gu te ve, laˇ venˇ htaꞈ gu te ve chaw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ chaw, venˇ k'oˆ ve chi le, mvuhˇmiˬ k'oˆ ce ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ k'oˆ ma tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chi awˬ puˍ taˉ ve suhˍ ha hk'awꞈ hpaˇ ceˇ maiˍ venˇ mehˍ le. Ceˇ maiˍ venˇ suhˍ ha hk'awꞈ hpaˇ chi hk'e cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ maiˍ venˇ chaw suhˍ ha shehˆ chi hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ le a shaꞈ. Ceˇ maiˍ venˇ chaw 1296 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ-oˬ law le. Leh laˍsaˍvaˍ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ laˍsaˍvaˍ hiˉ paˍ shiˍ ve le. 1558 hk'awꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Burenaw k'oˆ le, maˇ hk'awˇ ciˉ tawˆ haˍ lo k'oˆ haˍ lo le. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ ceˇ maiˍ venˇ awˬ ca bawˆ yuˬ la ve, bawˆ yuˬ g'aˇ leh ceˇ maiˍ venˇ htaꞈ 200 hk'awꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ haˉ ve mehˍ. Ceˇ maiˍ venˇ chi maˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ hawˉ 200 hk'awꞈ g'a chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw venˇ k'oˆ chaw, shu bawˆ g'a laˇ k'o, shu uˉ peunˍ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ chi uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Venˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, kanˇ paˆ kaꞈ k'oˆ gaˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Venˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'e te leh, a sho-eˬ htaˇ chaw mvuhˇmiˬ uiˍ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te ve le. Hpu shi maˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ uiˍ ve chi, shu mvuhˇmiˬ bawˆ g'aˇ leh shu ve mvuhˇmiˬ ceh tiˉ ca uˉ peunˍ chehˇ ve k'o, oˇ ve chi mvuhˇmiˬ uiˍ ve awˬ liˇ mehˍ ponˬ laˬ taˉ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o chi, venˇ teˇ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ g'aˇ k'o, venˇ lonˉ htaꞈ g'a ca bawˆ ve, venˇ lonˉ htaꞈ bawˆ g'aˇ k'o, mvuhˇmiˬ oˇ ve mvuhˇmiˬ chi uˉ peunˍ g'a ve hk'a peu-eˬ. Chi teˇ maˬ venˇ k'oˆ laˇ k'o, uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ venˇ lonˉ chi Bangkok chehˇ ve le. Hk'e te uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ kaꞈ, Ceˇ maiˍ awˬ hoˉ kaꞈ, Kuˉ hteˆ chehˇ ve uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a na ve le, awˬ hkawˇ g'a na ve. Awˬ lawn k'o, venˇ cawˬ chi hk'e ve le, awˬ hk'aˇ suh uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve venˇ lonˉ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ te ngaˬ hui htaꞈ awˬ hiˆ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ chaw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ ceh ca uˉ peunˍ la ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ to nuˇ to shaˆ hpanˍ ve, Eˍdenˍ hko teˇ maˬ te tawˆ la leh chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ ve peuˬ leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve mehˍ. Yawˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ ceˬ teˇ yanˇ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ cawˬ Aˍdanˍ teˇ caˉ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh ve, Aˍdanˍ chi to nuˇ to shaˆ teˇ g'uiˬ awˬ meh meh piˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve, chi ve chi hk'aˬ lo laˬ ve le, G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ chi G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve, Aˍdanˍ chi G'uiˬsha awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a na ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, Aˍdanˍ leh Eˇvaˍ, Eˇvaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh le, iˉ shiˍ caˇ ve, chi ve awˬ pa haˉ maˇ heˆ sheˍ, kanˇ paˆ pa haˉ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Aˍdanˍ chi yawˇ kanˇ paˆ cawˬ leh yawˇ kanˇ paˆ maˇ yehˇ ve le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'e le maˇ te htaꞈ pa taw leh, yawˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ tehꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ yehˇ ve leh maˇ heˆ kaꞈ yawˇ g'aˇ nuˇ htaꞈ pa taw, kanˇ paˆ oˇ ve chaw shu k'ai ve le. Ngaˬ ngaˬ law k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai ve naˉ, chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ cawˬ haˉ teˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, teˇ cawˬ haˉ teˇ kaꞈ yawˇ kanˉ hk'aˇ tawˆ la ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 3:15 awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve le. Vuiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ le, Yawˇ lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ leh, nawˬ lehˬ yawˇ ve hkui mehˍ cu htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ. Chi ve chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'e le, pawˇ lawˉ hpehˇ hk'aw te le te leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, G'uiˬsha ve chaw neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ nyi mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chi G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te leh, yawˇ ve kanˇ paˆ yawˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ. Ngaˬ hui chi hk'e te nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍbraˍhanˍ ka naˉ uiˍ 12, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ kaꞈ bon naꞈ piˇ ve, mvuhˇmiˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Leh Daˍviˆ teˇ caˉ te leh, co co taiˍ taiˍ te chehˇ ve le. Teˇ co e peuˬ teˇ co e ngaˬ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ yoˬ. Chi ve chaw Daˍviˆ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Leh awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ oˇ ve chaw jawˇmawˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e co co taiˍ taiˍ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi ve chaw uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chi hk'e te ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ te ceh tiˉ mehˍ heˆ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ hawˉ g'a chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ teˇ shiˉ le le ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te lawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw 103 chaw G'uiˬsha chaw yawˇ kaw jaw hk'oˆ lo mui taˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ma. Leh chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chaw jawˇmawˇ hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, chi teˇ maˬ na g'a tuˬ chaw caˉ leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aw k'ai ve le. nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 4 leh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chiˇ beuꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ ve, chi ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ hpehꞈ tcuh. Miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh te, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve, teˇ nyi le ngaˬ hui te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o, teˇ yanˇ k'awꞈ te ve, chi ve chaw G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aw maˇ chehˇ mehˍ. Chi ve chaw chaw heˍ paˍ k'oˆ ve le. Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, 226 hk'awꞈ, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ cawˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la tuˬ cawˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan ve, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve, oˇ hk'e te htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'e le hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33, 33, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawˉ ca k'oˆ ve le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ la, nawˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ chehˇ law k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ law k'o, caˇ ve dawˬ ve taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ chaw nawˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ ve law k'o, mawꞈ k'aw teˇ k'o ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, mawꞈ k'aw teˇ k'o bon yehˬ lo laˬ chehˇ ve yoˬ, te ve teˇ k'o hpu taˇ taˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ maˇ chehˇ. Chi teˇ maˬ yoˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui mui chehˇ ve kuiˬ awˬ te ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chaw, G'uiˬsha awˬ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ma, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ma, submit le, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ laˇ k'o biˇ ve yoˬ na g'a ve le. Chi ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'awˇ na yuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ na yuˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te ve, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve, shu cehˬ g'a te ve, shu awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, yawˇ hui G'uiˬsha geh k'awꞈ kuˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha geh venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to na nyi mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ chaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Shu aꞈ taˇ nyi, ngaˬ hui aꞈ nyi leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve aꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ma, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve naˍ. Chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi ve le. Oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ maˇ chehˇ shiˍ law k'o, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ mawˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ g'a ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ miˬ yiˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ chehˇ g'a tuˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve maˇ k'oˆ le, leh laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw chaw nyiˇ moˍ htaꞈ jehˇ leh beuˆ k'ai chehˇ law kanˉ chi nyiˇ maˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, paw hkuˇ mehˉ kaꞈ tcuh kaˍ paˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ mehˉ kaꞈ jawˇmawˇ. G'uiˬsha chaw chi nyiˇ moˍ htaꞈ jehˇ leh, bon yehˬ te ve maˇ k'oˆ, laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ te ve chaw G'uiˬsha ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Chi kaꞈ paw hkuˇ ve kanˉ, awˬ hoˉ awˬ naˬ ve kanˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw le. G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ hawˉ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ g'a chehˇ tuˬ chi kaꞈ paw hkuˇ leh awˬ hoˉ naˬ ve kanˉ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui chi hk'e te nyi mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ chaw chi hk'e te yaꞈ la ve le. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha paw hkuˇ geh teˇ caˉ, yawˇ ve a loˍ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ paw hkuˇ htaꞈ hto piˇ ve, peuˬ leh paw hkuˇ chi awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Paw hkuˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw paw hkuˇ chi awˬ hoˉ awˬ naˬ kehˉ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Taˇ na yaꞈ. Paw hkuˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui chaw hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ vuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ vuiˬ chaw บทบาท le loˬ. Paw hkuˇ chaw G'uiˬsha geh dawˇ law teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ g'uiˬ, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ hto piˇ maˍ piˇ leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw G'uiˬsha hto maˍ laˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw paw hkuˇ ve hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te chaw paw hkuˇ hkawˇ na ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha hkawˇ na ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ teˇ deˇ paw hkuˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ, chi ve laˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, bon yehˬ k'awꞈ gu te ve le. Paw hkuˇ Yawˇshuˆ leh Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve, leh laˇ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve chaw paw hkuˇ Eˇlaˍsehˆ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ k'o Neˍhaˍmiˆ kanˉ hk'a geh te ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nyi mawˬ le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ jawˇmawˇ paw hkuˇ hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na naˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ, a ma le, aˉ yaˇ kaꞈ cawˬ, hpu shi kaꞈ cawˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ cawˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, a te ngaˬ paw hkuˇ ca law chehˇ-oˬ. Ngaˬ hk'aˇ naˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ te k'ai g'a-oˬ nehˬ k'oˆ leh, Sawˉluꞈ yawˇ paw hkuˇ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ maˇ law ve htaꞈ pa taw, yawˇ teˇ pawˆ tiˉ tuˉ taˍ ve le. Chi chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve naˉ. Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ teˇ ka naˉ 13 hk'aw k'oˆ ve le, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve k'oˆ ve le. Saˍmo-eˍlaˆ laˬ leh yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ piˇ ve le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ chi yawˇ paw hkuˇ ve kanˉ ca te ve pa taw leh yoˬ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, chi awˬ paw hkuˇ ve kanˉ ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ cawˬ maˇ te cawˇ. Oˇ hk'e te na g'a tuˬ na yaꞈ la naˉ, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Yawˇ tuˉ taˇ ve chaw yaꞈ ve tehꞈ tehꞈ laˇ maˇ heˆ. Yawˇ yaꞈ ve chaw, yawˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve. Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ law sheˍ suhˍ nyi hk'a gaˬ ngaˬ laˬ leh ngaˬ tuˉ taˇ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ law ve, maˇ law ve htaꞈ pa taw yawˇ paw hkuˇ kanˉ ca te ve le. Ca te ve chaw yawˇ tuˉ taˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ oˇ hk'e te na g'a la ve hkiˉ a le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ, paw hkuˇ ve kanˉ hu te hpehꞈ ve. A ma te ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu hk'aw cawˇ ve cawˬ mehˍ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ, 2 Saˉmo-eˍlaˆ ka naˉ 27, ka naˉ 25 hk'aw, jawˇmawˇ Daˍviˆ tuˉ taˇ ve, tuˉ taˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, leh G'uiˬsha kaꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ ve bon lawˬ hkawˇ na yuˬ ve, nyi a, jawˇmawˇ kaꞈ tuˉ taˇ hpehꞈ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw te hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a nyi shiˍ ve le. Daˍviˆ hk'a te ve chaw, yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te mehˆ. Yawˇ tuˉ taˇ ve chaw, tcuh kaˍ paˍ Gaˆ, ve dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ hk'aˇ suh te ve, awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ venˇbaˆ teˇ maˬ te ve, yawˇ chaw sheˍ caˇ laˇ teˇ g'uiˬ g'aw leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw suhˍ muiˬ yaˇ suh ve, hk'e te leh tcuh kaˍ paˍ Gaˆ, G'uiˬsha yawˇ teˇ caˉ htaꞈ hto piˇ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ na, Daˍviˆ geh laˬ leh, Aˍyawˇnaˆ ve caˬ jawꞈ kuiˬ lo k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ ca te-oˆ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ yawˇ venˇbaˆ te htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ tuˬ ca te k'oˆ ve, tcuh kaˍ paˍ k'o hto piˇ leh, hk'e te leh yawˇ tuˉ tanˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ cawˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, paw hkuˇ chi G'uiˬsha hpeuꞈ maw maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ hto maˍ piˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ ve kanˉ cawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'o, na yuˬ leh g'aꞈ te ve, oˇ hk'e ceh te law k'o, teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hoˉ awˬ naˬ chi teˇ maˇ mehˍ leh G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na ve, bon kanˉ te paˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na ve cawˬ ve, paw hkuˇ Eˇliˆ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ yaˇ paˍ chi henˇ yuˬ kuiˬ maˇ daꞈ, paw hkuˇ yaˇ te kaꞈ shu mawˇ ca veh caˇ ve, awˬ chi yaˇ miˇ ma cuˇ ve bon yehˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi meh maˍ laˇ ma hk'e le kaꞈ geh kaꞈ ca zuhꞈ ve, paw hkuˇ chi yawˇ shiˍ ve yawˇ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te. Paw hkuˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ G'uiˬsha hk'awˇ maˇ na ve chaw cawˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve le. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha caˉ leh yawˇ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'awꞈ g'a taˆ la tcuh. Ngaˬ k'oˆ law k'o, paw hkuˇ yaˇ cawˬ, paw hkuˇ Eˇliˆ ve yaˇ cawˬ, paw hkuˇ maˇ k'awꞈ g'a te-oˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ G'uiˬsha aˉ yaˇ yuˬ ce leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ k'awꞈ te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi mawˬ ve le, paw hkuˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ chi teˇ g'uiˬ cawˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le k'o, paw hkuˇ chi awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve leh, ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te ve le. Kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ, ngaˬ hui cawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ ve chehˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ ve awˬ hk'aˇ k'o, G'uiˬsha paw hkuˇ teˇ caˉ te leh yaꞈ la ve, paw hkuˇ teˇ caˉ te leh awˬ hoˉ awˬ naˬ chi hk'e te ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve paw hkuˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve jawˇmawˇ biˇ ve lawꞈ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve, paw hkuˇ leh jawˇmawˇ, yaꞈ htaˇ ngaˬ hui nyi ce awˬ nyiˇ g'aˇ, paw hkuˇ jawˇmawˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ leh jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ paw hkuˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ hk'e le paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve. Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ chi a shu le? Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ chi awˬ paw hkuˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve, Saˍleˍ venˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, Saˍleˍ venˇ k'oˆ chi ha lehˬ dawˇ sha. Chi ve chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo loꞈ la chehˇ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi paw hkuˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hkunˉ hawˉ hkanˇ mehˍ, jawˇmawˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Paw hkuˇ hpehꞈ ve chaw k'o hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ g'a shiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ tuˬ k'o, Liꞈ hpu g'a shiˍ ve, hk'e jawˇmawˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ hpehꞈ k'o sheh k'ai ve, uˉ peunˍ paˍ, chi htaꞈ chi ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ. Ngaˬ hui, ngaˬ nyi mawˬ chaw ngaˬ hui chaw, yaꞈ nyi paw hkuˇ leh jawˇmawˇ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve chaw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ lo k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ law k'oˆ ve, chi chaw paw hkuˇ, chi chaw sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ, kanˉ chi teˇ kanˉ chaw paw hkuˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Chi ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ve kanˉ, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'e leh k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ law k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ leh jawˇmawˇ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ k'o, awˬ lawn chi teˇ lawn ngaˬ hui na g'a tuˬ chi awˬ maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ k'o le, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'aˉ daꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui keuˆ la paw la ngaˬ hui mawˬ jaw cawˬ, chi awˬ bon kanˉ te paˍ, chi awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ caˉ daꞈ, pehˬ daꞈ fuiˍ daꞈ hk'e te te k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ teˇ htaˇ, paw hkuˇ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw biˇ la peuˬ. Hk'e ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ ve chaw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheh k'ai g'a tuˬ yoˬ. Caˉ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ le, cuˇ caˍ, awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve chi teˇ maˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ k'o chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ 16 ehˉ 18 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ hui htaꞈ na nyi ve le. Shu meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ meh aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ le. Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ hkiˬ tehꞈ k'oˆ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ ve, Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh teh tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw chi, G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cuˇ caˍ awˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ yaꞈ nyi. Hk'e te cuˇ caˍ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ moˍ le. Kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve shaw, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ ve yehˬ miˉ shaw, ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo kanˇ paˆ chi cawˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te leh lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw cawˬ, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ma. Kanˇ paˆ chi teˇ maˬ cawˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ, ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ kanˇ paˆ. Kanˇ paˆ chi teˇ maˬ cawˬ chaw to chaw ve kanˇ paˆ maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˇ paˆ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o, niˇ g'aꞈ ve kanˇ paˆ, a naˍ haꞈ shaˉ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ leh, chaw to chaw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ toˇ chehˇ ve, oˇ hk'e le maˇ heˆ. Kanˇ paˆ chi teˇ maˬ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ laˇ ve leh, kanˇ paˆ chi teˇ maˬ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ maˬ cawˬ te yaꞈ ve chaw htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ cawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ chehˇ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ G'uiˬsha kaꞈ kanˇ paˆ piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ chehˇ tuˬ, oˇ hk'e meh k'o hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ g'a. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hk'a hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hk'a hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ hpeh tsuhꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hk'a hpui taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ hpui taˍ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, te yaꞈ ve chaw nawˬ hui awˬ moˍ lonˉ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ peuˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, oˇ hk'e nawˬ hui awˬ hk'aˇ suh htawˇ hk'aˬ laˇ ve yoˬ. Chi k'o kanˇ paˆ chi hk'e le ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, Pawˇluꞈ kaꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caˍ le, Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caˍ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ yehˇ jaˇ ve cuˇ caˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ pa haˉ peh jaˇ ve cuˇ caˍ-oˬ, yawˇ hui pa haˉ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Pawˇluꞈ geh liꞈ bvuhꞈ k'ai leh liꞈ bvuhꞈ na leh, awˬ leh meuˇ liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve hkawꞈ, Pawˇluꞈ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ chaw k'oˆ gaˇ k'o, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ deˇ shaˉ shaˉ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui meh miˬguiˬ chaw yaˇ suhˉ jehˬ tuˬ maˇ heˆ laˇ? Aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn nawˬ hui suhˉ jehˬ maˇ g'a ve le laˇ? Aˬ ma te ngaˬ ca na la ve le. Awˬ lawn k'o, suhˉ jehˬ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cuˇ caˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ cawˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ kanˇ paˆ laˇ ve htaꞈ kawˍ ve chaw, laˇ ve htaꞈ gu kawˍ ve chi teˇ meh le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve leh, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ kanˇ paˆ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve meh. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hawˉ maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ tuˬ haˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha teh taˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Awˬ moˍ yaˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve law k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo hk'a chehˇ ve chaw, teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ lo hk'a geh g'a chehˇ tuˬ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Pa G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma lo hk'oˆ chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Caˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ teh taˍ ve leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ nawˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aˇ suh yehˇ tuˬ, g'aꞈ te tuˬ, yawˇ hui nyi ma haꞈ haˉ cawˬ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Caˉ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve, te ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui hk'a dawˇ ve, nawˬ ve uˉ peunˍ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo hk'aˇ suh te g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui shawˉ teˇ pawˍ teˇ shiˉ g'a k'awꞈ hpoˆ daꞈ tuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ nyi a shaˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.